Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр уонна истээччилэр! Бүгүн 2021 сыл алтынньы 5 күнэ бүтүн аан дойдутааҕы учууталлар күннэрэ. Урут биһиги Советскай Союзка олорор эрдэхпитинэ 1965 сыллаахха Верховнай Совет Президиумун ыйааҕынан балаҕан ыйын 29 күнүгэр Учуутал күнүн бэлиэтиир уураах таххыбыта. Онтон кэлин 1993 сыллаахха бүтүн аан дойдутааҕы учуутал күнүн алтынньы 5 күнүгэр халбаҥнаабакка ыларга уураах тахсыбыта. Урукку бырааһынньык алтынньы бастакы баскыһыанньа күн ыытыллар буолан чыыһылата курутун уларыйа турар буолара. Бүгүн мин кырдьаҕас учуутал 42 сыл үлэлээбит стажтаах Олесова Галина Георгиевна бүгүн эһиэхэ кылгастык бэйэм үлэлээбит учууталынан үлэлээбит түгэннэрбин эһиэхэ сэһэргиэҕим. Мин 1967 сыллаахха Бүлүү педагогическай училищетын бүтэрэммин Матта школатыгар Мэҥэ Хаҥаласка математика учууталынан ананан кэлбитим. Дьиҥнээх идэм начальнай кылаас учуутала. Ол гынан баран, Бүлүү училищетыгар начальнай кылааска физкультуратыттан, ырыаттан, ахсаанынан, нуучча тыла, саха тыла бары предметтэри барытын начальнай кылаас учуутала 15 предмети биэрэр бырааптаах этэ. Оччотооҕу Мэҥэ Хаҥаласка Аҕа восьмилетней школалар аһылланнар, толору аһылланнар, учуутал тиийбэтинэн сибээстээн, саҥа кэлбит кадрдары талааннарынан уонна сыһыаннарынан көрөннөр предметчик учууталынан аабыттара. Мин Матта школатыгар математика учууталынан ананан тиийэммин, өссө ону таһынан ырыа, география, математика уруоктарын ыытар этим, черчение. Ол кэнниттэн оччотооҕуга организатор иҥин диэн суох буолан, били эдэр учууталларга оҕолору аралдьытар наадаттан билиҥҥи этэринэн эбии үөрэхтээһин, ол аата кружоктар диэннэр бааллар эбит. Ону, ону биһиги буор босхо, туох да хамнаһа суох оҕолору эрэ аралдьытаары уонна сайыннараары баҕаттан үлэлиир этибит. Мин Матта школатыгар үлэлии сылдьаммын аан бастаан бу Арааһа бу Мэҥэ Хаҥаласка бастакынан буолуо, тиһэх чуорааны ыһыах курдук ыытыаҕым диэн этии киллэрбитим. Оччотооҕуга материальнай баазабыт наһаа мөлтөх, оскуолабыт көстүбэт өттүнэн ынах сааҕынан сыбаахтаах, ол аата аллараа өттө сууллан түспүтүн сылаас буоллун диэн былыргылыыр ньыманан ититэммит оннук олорбуппут. Хаамтахпыт аайы үрдүттэн буор саккырыыр этэ. Ол иһин оҕолорго уонна төрөппүттэргэ бырааһынньыктыы күнү бэлэхтээри дьэ бары ыһыахха бэлэмнэнии буолбута. Оҕолор төрөппүттэр көмөлөрүнэн дьэ бу ыһыахха бэлэмнэнэн фольклор, оһуохай, чабырҕах, хомуска оонньооннор. Бу манна икки үөрэнээччим баар, манна Марков Вася диэн БАМ-ҥа баран үлэлээбит оҕолоохпун. Бу Гоша диэн, бу Ваня Кычкин диэн наһаа үчүгэйдик үҥкүүлээбиттэрэ. Оҕолор бары дьэ сахалыы таҥналлар, арааһынай чабырҕах фольклорга кыттыыны ылбыттара. Анна Семеновна Антонова диэн Андрей Находкин ийэтэ завучтаабыта, нуучча тылын учуутала. Онно эдэр учууталларга олох ийэлии, эдьиий курдук сыһыаннаһан биһигини дьэ саҥа учуутал туоҕар киллэрбитэ. Бу манна математика учууталын Скрябина математика учуутала турар. Так, онтон дьэ ыһыах буолбутун кэнниттэн бу ыһыаҕынан сибээстээн Матта школата баччааҥҥа дылы ити традициятын олох ыһыктыбат. Итиннэ үөрэммит оҕолорум фольклорга наһаа сыстаннар Кычкин Константин олох Москваҕа тиийэ көрүүгэ кыттыбыта. Оттон Уля Андросова буоллаҕына бэйэм туйахпын хатаран өссө эбии үөрэхтээһиҥҥэ фольклор учуутала фольклор, төрүт культура учуутала буолбута. Кэлин Майаҕа кэлэн манна үлэлии сырыттахпытына учууталлар оччотооҕу олорор условиябыт олох куһаҕан. Списание барбыт балыыһаҕа олордохпутуна электричествоттан. Балыыһабыт умайан хаалан, олоро сирбит суох буолан тарҕаһан хаалбыппыт. Ол иһин мин ол сыл дьоммор манна Майаҕа кэлэн олорбутум, Майа школатыгар эмиэ бэһис кылааска математика учууталын үлэлээбитим. Дьэ, доҕор, Матта школата 78 бүтүннүүтэ үөрэнээччи баар буолбут буоллаҕына, мин манна үс бэһис кылааска 120 оҕону үөрэттэҕим үһү. Биирдии кылааска отуттан тахха оҕо баар, үс параллельнай кылаас, түөрт параллельнай курдук. Вот. Онно үлэлээн дьэ бу биир бэһис кылааска 71 сыллаахха үөрэппит оҕолорум олороллор. Онтон кэнники Матта бу Майа школатыгар перестройка кэмигэр бэһис бу кылаас 92-93 сыллаахха классоводтуу сылдьыбытым. Ол классоводтуу сылдьаммыт бу библиотекалары кытары оччотооҕу үс сменанан үөрэнэбит. Оскуолалары икки гына арааран истилэр, бастакы, иккис сүһүөхтээх диэннэр. Үс сменанан үөрэнэбит, наһаа элбэхпит, ол иһин буоллаҕа кылаас чааһын ыытар даҕаны, кружок да ыытар условия суоҕун быһыытынан. Мин кыракый оҕо библиотекатын кытта дуогабардаһабын. Дьэ, Роза Тихоновнаны кытары Арчы диэн фольклорнай кулууп тэрийдибит. Онно бары хомуска оонньуу, ыраас интэриэһинэй дьоннору кытта көрсүһүү буолбута. Вот. Кэлин буоллаҕына биир сыл уолум сылдьан куорат, Якутскай куоракка биир сыл үлэлээбитим. Онно нуучча оҕолоругар эмиэ бу кружок ыыппытым. Онно выставка тэрийбиппит. Вот ити курдук үлэм саҕаламмыта. Маттаҕа үлэлии сылдьаммын учуутал билии элбэт учуутал билиитэ кини төһөнөн үөрэнэриттэн тутулуктааҕын өйдөөммүн Хабаровскай педагогическай институкка художественно-графический факультет диэҥҥэ изо-черчение труд учууталыгар баран үөрэммитим уонна ол кэнниттэн Майа школатыгар кэлэн бу начальнай кылаастарга изо уруогун биэрбитим уонна биир сыл завучтаабытым. Так, онтон көрдөхпүнэ арай улахан кылаас кыргыттара уолаттар мастерскойга сылдьаллар, кыргыттар сиппиир ылан баран олбуот сиппиэ сылдьалларын көрөн наһаа сонньуйа сатаабытым уонна олох кыргыттары арааран билиҥҥи программа сөп түбэһиннэрэн үөрэтэргэ туруорсаммын кабинет тэрийэммит улахан баайы ааннаах оскуола кутуругар домоводство кабинетын тэрийэн онно үлэлээн барбытым. Онтон ыла дьэ кыргыттар үөрэтэн 24 сыл Майа школатыгар үлэлээбитим. Оттон үөрэппит оҕолорум билиҥээҥҥэ дылы наһаа махтаналлар, улаатан бэйэлэрин ийэ, аҕа, эһээ, эбээ буоланнар көрүстэхтэринэ үчүгэй көрсөллөр уонна урукку түбэлтэлэрин кэпсээччилэр. Манна методическай объединениеҕа Бу үксэ эр дьоннор буолаллар Турут киэнигэр онно салайааччынан үлэлээбитим. Мы Николай Петрович Тарасов автодело учутала, Необута Иван Павлович труд учутала, Иванов Афанасий Владимирович технология учутала уонна Петров Павел Отчутович буоламмыт бары үчүгэй көхтөөх аппаратык үлэлээбиппит. Бу кыргыттарым 91, 92 үөрэх сылыгар Бэсилиэнэй тиһэх чуорааннарыгар ыҥыраннар хаартыска түспүппүт. Онно ыытыллар оттон төрөппүттэри кытары, нэһилиэнньэни кытары үлэҕэ барытыгар кыттар этибит. Майа школатыгар саамай уһуннук 20 сыл устата бэйэм инициативабынан бу туризмҥа кыттыһан үлэлээбитим. Манна 20 сыл устата хаки ити кытаанах баай таҥаһынан оччотоҕо таҥас сап суох. Уонна бу 75 сыллаахха хаки таҥаска кыбытан киллэрэн, кыһыл саһаххай кыбытан киллэрэн киэргэтэн, үчүгэй баайдык форма оҥорор этибит, барыларыгар бэргэһэ тигэбит, дьону баран кэпсииллэр үһү, дьэ мэҥэлэр кэлбиттэр, дьардьаххай формалаахтар диэн оҕолор киэҥ тутта. Орохтор өргө дылы онтуктарын харыстаан илдьэ сылдьаллар игинэ тулаатыахтарга дылы кэтэллэр эбит төһө бааллар. Уонна онно дьэ билиҥҥи курдук готовай туох да суох бу бэйэм эмиэ туох оҥорон биэрэр этим. Масляная кыраасканы трафареттаан эмблема моя киэнэ хас да сыллааҕы тустубут. Дьэ ол туһунан сибээстээн 20 сыл үлэлээтин диэн Анатолий Алексеевич Галина Алексеевна туристар. Дьэ бу ыһырыга путевка Галина Георгиевна барыстын диэн дьэ оҕолору кытары путевка кыайан хотоммут Ташкент, Алма-Ата, Душанбе куораттарынан сылдьан кэлбиппит. Онно бу Таш муора диэн искусственнай муораҕа бараммыт сөтүөлүү сылдьабыт. Ол түбэлтэтэ бу тураллар. Манна баар оҕолор билигин бары үлэһиттэр. Бу Саха сирэ 305 сылыгар кыайыытынан сибээстээн улахан путевка биэрбиттэр. Дьэ курдук Майа школата үрдээх элбэх оҕолордоох. Биир сыл тыһыынчаттан тахса оҕолору үөрэтэ сырыттыбыт. Онуоха дириэктэр Платонов Семенович Тулатынааҕы дэриэбинэттэн барыларыттан улахан саастаах оҕолору холбооммут животноводство, автодела курдук производственнай үөрэхтээһин саҕаламмыта. Онно үрдээх ыарахаттары көрсүбүппүт. Чүүйэ, Бөкө, Лоомтука оҕолоро кэлэннэр манна дьоҥҥо дьиэлэнэн, аҕыйах оҕо интернакка олорон, уопсайынан Бу дэриэбинэ иһигэр улахан били ыччат элбэх мунньустан субуота баскыһыанньа күн ыарахаттардаах буолар этэ. Уонна оскуола да ыытар үлэтигэр эмиэ наһаа кыараҕас материальнай базабыт кыра этэ. Ол да буоллар оттон хас да выпуһу таһаарбыппыт. Ол дьоннор билигин бары ол идэлэринэн үлэлээн бүтүннүү бу Мэҥэ Хаҥалас куруутун бэйэтин кадрын бэйэтэ бэлэмнээн тахсарын курдук буолан тахсыбыта. Ол иннигэр 1965 сыллаахха Сергучев Георгий Михайлович дириэктэрдии олордоҕуна детсад үлэһиттэрин, автоделоҕа уонна тырахтарыыстары, агрономияны бэлэмнээннэр оччотооҕу били машино-тракторная станция диэн сельхозтехника курдук сүрдээх үчүгэй тэрээһиннээх бүтүн республика үрдүн ньиргийэр улахан тэрилтэ бары бэйэбит кадрдарбытынан ол выпускниктартан бэлэмнэнэн тахсыбыттара улахан көдьүүстээх этэ. Итинник проблема билигин эмиэ бу оҕолорго тиийэн кэлбит курдук, онон эмиэ оннукка хайыһыахха наада быһыылаах. Дьэ, средняя школа үлэлии сылдьан улахан кыргыттары иискэ-үүскэ тиэрдээри оттон бастаан учууталы оҕолор бэйэлэрэ көрөллөр, хаамыы улахан психологтар кинилэр, оҕолор харахтарын далыгар сылдьаллар учууталлар, дьэ ханна туох баарын барытын кинилэр билбит-көрбүт буолаллар. Онно дьэ оттон бу бэйэм хас да сыллааҕы киэтэ сылдьар таҥастарым уонна аймахтарбар тикпит үлэлэрим. Бу бииргэ төрөөбүт балтым Надежда полякка кэргэн тахсыбытыгар бу Павловские платки диэннэри ылан онтон платье тигэн ыыппытым, онно кини диэти торжественный күнүгэр кэппитэ. Бу биир быраап балтыбытыгар уруутун ырбаахытын уонна Хаҥа дьылга маскарад буолар этибит. Ларион Степанович, Симон Андреевич уонна мин буолан турабыт. Дьэ бу үөрэппит оҕолорум холобура оҕуон, аҕыс оҕуон 9 сыллаахха үөрэммит Охлопкова Оксана, Романова Сахаяна, Савина Туяра, Соловочкова Ньургуяна, Лукина Саргы, Колесова Саргы, Колесова Рита, Лукина Саргы буоланнар тикпит таҥастары көрдөрө тураллар. Быыстапка тэрийбиппит. Онтон кэнники куурка тэриллэн, дьэ кууркабытын кэтэммит бу үөрэ-көтө олоробут. Тыа сирин учуутала аҥардас уруок эрэ ыыта да баран хаалбат. Кини нэһилиэнньэ олоҕор, уопсайынан оскуола иһигэр ыытылларга барыларыгар кыттар эбээһинэс уонна кырдьык даҕаны учуутал быһыытынан холобур буолуохтаах. Мин бэйэм училище үөрэнэ сылдьан мандолина үөрэммитим, ол иһин дьэ бу Мэҥэ Хаҥаласка аатырбыт художественнай самодеятельность фестивалларыгар бүтүн коллективинэн кыттар этибит. Онно дьэ ким туох талааннааҕы барытын кытыннараллар. Хаҥа дьэ кэлбит ханнык да оройуон буоллун, дьэ тургутан көрөн, хорга анньан, үҥкүүлэтэн, спектакльга оонньотон туох талааннааҕын барын арыйтараллар этэ. Ол курдук дьэ аан бастаан бу оркестрга, музыка школа оркестрын кытары биһиги телевидениеҕа киирэ сылдьыбыппыт. Ол сылдьан оҕолор аан бастаан бу өссө кыталык тэриллэ илигинэ саха телевидениетыгар булчут үҥкүүтүн таһаараммыт ону кыратык сценариялаан көрдөрбүппүт. Онтон 1972 сыллаахха бүтүн туох республика үрдүнэн Хас да улуустар ыҥыран туран фольклорнай фестиваль буолбута. Онно холобур бу Шишигина Феврония оһуохай таһаарааччы оҕолор группаларыгар турар. Дьэ бу художественный самодеятельскай хаамай сүрүн улахан тугу хуорулааччы Майа орто уонна Васильевка школалар холбоһоммут дьэ бу ньиргиччи ыллыы турабыт. Аан бастакы мин маны маленькое черное платье диэн эскизтээн, ону кырыйан, холобур оҥорон кэтэн турабыт. Манна учууталлар Николай Терентьевич уонна Алексеев уонна Степанов Петр Семенович буоланнар хор таһаара тураллар, оччотооҕу эр дьоннор элбэх этилэр, дьэ билигин аҕыйаатылар. Ким кыахтааҕынан холобур Савина Ильяда, Сидорова Кулина, Куличкина Галина Корякина, Анна Осиповна буоланнар уонна Анатолий Алексеевич Стручков олох саҕаланыаҕыттан бүтүөр дылы үлэтигэр арахсыбат баянист ылгыы тураллар. Оттон технология учууталын быһыытынан туохха быыстапкаҕа кыттабыт. Бу манна макаромыанан чороон баайбытым. Ол фонугар бу оркестрдар турабыт. Өссө ветераннар батын мунньуоммут бу фольклорнай урукку ырыалары ыллыы турабыт. Средняя школа художественного самодеятельности инструментальнай оркестра Манна бары учууталлар. Манна Платон Наталья Алексеевна, Аида Романовна, Атласова Аида Романовна, Грома Мария Алексеевна уонна Неля Герасимовна Васильева охсор инструмена тураллар. Бу хуорбут үчүгэйдик туохтаан кыайан-хотон диэбит курдук эмиэ бары өттүнэн бүтэһик туохха гала-концерка кыттар этибит. Дьэ туран таҥаспытын хантан булабытый? Таҥаспытын наартан оччотооҕу учуутал хамнаһа аҕыйах, бары бэйэбит хомуйан хаччылабыт. Бу баара-суоҕа бээс, быттаах бээс диэн ааттанар. Онуттан дьэ бу бэйэбит дизайнаан, сиидэс таҥаһынан трафареттаан Дьэ биһиги хуорбутун анчахай көрөөччүлэр дьэ тугу кэтэн кэлбиттэри, тугу гыммыттары ити курутун учууталлары наар маяк курдук көрөллөр, дьэ кинилэртэн холобур ылар кудаатын тэрилтэлэр оннук күрэх буолар этэ. Перестройка кэмигэр бүтүннүү дойду айгырааһыныгар бастаан оҕолорго охсуулаах курдук буолбута. Ол курдук оскуола эмиэ дэлби атын атын сиринэн көһөн, хайаан, оҕолору араас сирдэргэ арааран, гуманитарнай, математическай диэн арааран кэмнэригэр бэһис кылааска мин дьэ аан бастаан классовод быһыытынан үөрээбитим. Онно хаалан хаалбыт оҕолору трудовой уонна ИЗО диэн кылааска көһөрбүттэрэ. Директор Феврония Васильевна оттон эрэнэбин, онон кырдьаҕас киһи үчүгэйдик оҕолору тутаар диэн биэрбитин сорунаммын ото үлэлээбитим. Бу 1993 94 үөрэх сылыгар ити Маттаҕа хаалаабытым курдук эмиэ оҕолору тыаҕа таһааран, сахалыы таҥыннаран, бэсилиэнэй тиһэх чуорааммытын биһиги Майа алааһын тумугар онно ыһыахтаан төрөппүттэрбитин кытары үлэбитин түмүктээбиппит. Онно төрөппүт комитеттара холобура бу Сергеева Мария Гаврильевна, Илларионова Акулина Ивановна, Пермякова Любовь Васильевна, Березкина Пелагея Николаевна, Герасимова Любовь Егоровна Чебатов үлэлээннэр чуста бары таҥас тиктээн үөрэ-көтө баран бэлиэтээбиппит. Уолаттар бары дьэ камзол тиктибиттэрэ скурданан хайаан. Уонна үчүгэй баатык кыһырыыга үөрэхпитин салҕаабыппыт. Онуоха бу дьэ кыргыттар уһун баттахтарын конкурстара буолбута ким уһун туохтааҕый дии. Васильева Лина, Дьячковская Майя аамай уһун баттахтаахтар буолбуттара. Ол дьэ төрөппүттэрбит ыһыах аһын аҕаланнар дьэ сүдэ баатык үөрэ-көтө аһаабыппыт. Арчылааһын иһин барыта уонна библиотека үлэһитэ Тихонова, Роза Тихоновна Васильева уонна өссө биир кылааһы кытары шефтэспиппит. Онно Роза Васильева эмиэ кылсовод быһыытынан кыттыбыта. Ити кылааспытын кытары биһиги оҕо библиотекатыгар дуогабардаһаммыт кулууп тэрийбиппит. Онно кылаас чаастарбытын ыытар этэбит тематическай. Бу оскуолабыт таһыгар хаартыскаҕа түспүппүт баар уонна кырдьаҕастар кулууптара баара. Онно таҥхаҕа уонна атын сиэргэ-туомҥа сыһыаннаах көрсүһүүлэри оҥорбуттара, темаҕа кэпсээбиттэрэ. Онтон кулун тутар Дьөһөгөй ыйыгар буоллаан дьэ бу хомуска бары үөрэммиттэрин көрдөрөннөр оҕолор концерттээбиттэрэ. Итиэннэ Дьоҕур кооператив Захаров кытары көрсүһүү хайдах оҥоһулларын Шишигина Ульяна Спиридоновна бэйэтэ уонна быраатын туһунан кэпсээбитэ, хомус дьылҕатын туһунан. Итинник аһаҕас уруоктар сүрдээх бүтэнник оһуохайынан түмүктэнэр этэ. Өссө биир дьоллоох түгэн диэн таабырыҥҥа уонна өс хоһооннорго темаҕа бу ыыталаабыппыт. Онно төрөппүттэрбит оҥорбут ытык, эҥин ити сиэргэ-туомҥа сыһыаннаах предметтэринэн бэлэх-туһах тутан барбыттара. Уонна оччотооҕу оҕолордон маннык туохтааннар бэккэ сэргэхсийэн олох атын оҕолортон хаалсыбакка үчүгэйдик үлэбитин түмүктээбиппит. Тыа оскуолатын учууталыттан общественнай үлэ эмиэ арахпат. Эбээһинэс да быһыытынан уонна кэллиэктиип талан кэбистэҕинэ хайдах да буолбаккын, оттон үлэлиир буоллаҕын дии. Сотору-сотору учууталлары үөрэхтэрин үрдэтинэр курстарга ыыталлар этэ. Уонна Якутскай куоракка. Уонна бу начальнай кылааска 64 сыллаахха завучтаабытым. Оччотооҕу бииргэ үлэлээбит учууталларым тураллар. Онтон Намҥа семинар учителей по черчению ИЗО диэҥҥэ баран кыттыбыппыт. Манна биһиги Василий Павлович Васильев бастакы учитель методист аатын ылбыта. Дьэ, 1984 сыллаахха миин профсоюз председателинэн анаабыттара Майаҕа оскуолаҕа. Онно улаханнаах бүтүн оскуолалар ыккардаларыгар күрэхтэһии соцсоревнование диэн буолбутугар биһи знамя ылбыппыт уонна Москвич фондата массыынаны наҕараадаламмыппыт. Онно Москвич фонданы буоллаҕына удьуор учууталы Стручковтарга быһаарбыппыт. Онно кинилэр Анатолий Алексеевич, Галина Алексеевна, Светлана Алексеевна уонна Альбина Алексеевна бу Майа иһигэр төһүү үлэһиттэр этэ. Инньэ гынаннар итинник быһаарбыппытыттан бары бастаммыппыт. Онтон дьахталлар комитеттэригэр талыллан оччотооҕуга дьэ улахан туох буолбута сир хапсааһына Кавказка уонна дьэ мал-сал буолан ыыппыппыт. Онтон биир сыл производственное обучение диэҥҥэ завучтаабытым. Онно били тыһыынчаттан тахса оҕо үөрэнэр кэмигэр сүрдээх элбэх кыһалҕалаахтык да буоллар үлэлээбиппит. Аны учууталларга сайын аайы оттуурга былаан биэрэллэр. Онно Кэрэһиннээххэ баран средней школалар бары үлэлиибит, графигынан баран. Ону таһынан пришкольнай учаастакка үлэлиибит. Ол от мас быыһыгар дьэ үлэлии сылдьарбыт көстөр. Уонна революцияны кытары бииргэ революция буолбут иһэттигэн сыллааҕы диэн көрсүһүү буолбутугар кырдьаҕастары кытары көрсүһүү түгэнэ баар. Итиэннэ ветераннары кытары бу Майа школатыгар сөп-сөп ыҥыраннар бэлиэтээччилэр. Бу түгэҥҥэ бу ветеран труда диэн мэтээл ылан турабыт. 20 сыл үлэлээбит, 20 сыл үлэлээбит доктор. Оччотооҕу кинишка биэрэллэр уонна маннык мэтээл биэрэллэр. Халбаҥнаабакка биир идэнэн диэн ол түмүгэр ылыллар. Дьэ итинник үлэлээн хамсаан Майа школатын түмүктээбитим уонна перестройка кэмигэр оскуола эмиэ тус-туһунан баран гимназия эбиэдинэн киирбитим.